Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara pen Borjuri adak pakali tovar selam pipon apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin lapen EM Richard Tokbi aphan havar arat atum pen kachoro kepajirpon. Bangso atovar lake Dolamara pen Borjuri adak atovar penang an arat atum hithi borva, school, college, hospital kedam kevang akesung penang an thekponlo. Laso ajok tovar kacheleng atum aduk donanglo. Lapen Dolamara pen Borjuri adak atovar along ingnar sitame kachetongpon do. Kedam kevang atum akesung thetan anpinlo. Bangso aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen EM Richard Tokbi atum chingki chingvaipon pen tovar kasemar asai dengponlo. Non amat Dolamara pen Borjuri adak tovar kaselampon lake phan 70 an klempon tanglo. Bangso tovar ke kecheng pen sitame kacheleng arat atum pen non amat ke thangnat pudun athai avelang. Ning arong parpiklo pusi kachoro lamthe longpon. Lapuson atovar nelitum Dolamara pen Borjuri adak kedam kevang kejoi ke dopo pusi tovar kacheleng arat atum pen ning karong alamthe chepaklangponthu. Lapen non Dolamara pen Borjuri kedam kevang atovar nangkaselam pipon apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speakers Doctor Numal Momin lapen EM Richard Tokbi atum aphan kachoro lamthe angton pen nanglitum arjupon iktha. Men Stephen Terang. Konat pen lo nangli non kevang ke? Neli non pu Borjuri na pen si vang, non Dolamara nalo damji. Tangte laso atovar kedamtang pen non pini an ketheklong kosonlo nangli? Prekdak kosonsi theklonglo, kedamtang arni abangke gari kevek, bike kevek anta kaphere kachere nang, seta non abangke kethe keding atum athe ke itum a CEM, EM atum lapen anparta MLA, itum a Sir Momin atum, alangtum chepeduk pen labangso atovar abang non ke mesensi thekpon longlo. Setame tang pameme-det lang apotsi ko-ansi kepameji ma abangke nonsi iphrangsi thekpon longlang, non la kepat kemonai tangde ma abangke mesensi thekpon longlo. Neli men Sing Tokbi. Konat pen lo nangli non kevang ke? Non neli Bokakhat pen. Bokakhat pen, nangli rong konatlo? Neli rong ke Tarapung. Tarapung di. Tangte kedamtang apor lason non kevang atong kimi ma aphrang pensi kimilo, laso tovar ke? Dolamara pen Bokakhat dak. Dolamara pen Bokakhat adak abangke nonsi kimilo. Non abang me-olo, lasi ilitum kachinghon Sir Momin, alangli sitame nangchepadukpi pen ajok non abangke chelat mesenlo. Lasi aphrang pen pute nonsi kimilo. Chorolo kadokave atum anta, lake klem atum anta. Lapen aphrang pen langdam pute non atovar ke mesen mepiklo. Andi. Tangte dada laso ali along kopine nangli ahin pen pine complain do ma? Non ma theklong ke puthai avelo. Mane tangtedet lang ke di? Seta mo non ma nangpatang nangpo, non ma keklem bom an ke puthai ave. News report, Karbi Anglong Live.